Allontanarsi dalla riga card. Fermare piano, Versilia, Pordenone, Casarsa, Cognoico, Cormons, Gorizia Centrale, Sagrano, Monfalcone. Trieste Centrale è diretto a Venezia Santa Lucia delle ore 8:49 e fermo al binario 3. Invece che al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie. Informiamo i viaggiatori che il treno regionale di Trenitalia proveniente Il treno Interjet 237 di OTT delle ore 8:25 per Venezia Santa Lucia è in partenza in ritardo dal binario 1, invece che dal binario 3. Non sono previste fermate intermedie. Lucia, effettua Bassano del Grappa, delle ore 14:40, è in arrivo al binario 12. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni eccetto Cassò.